Aya, gue brongjaoka dia. Aya. Da·al call ka·na nangaba. Call-ba ka·ja man·gniba dongjawa. Aya, lockdown ia. Am·pang dia bani lockdown, bani lockdown. Mikkangni giminde agana man·jana. Name nikoba gau dakbakode unsrapjawa. Na nokon ha ande gimikkon ready. Oi, Angjong. Talbabo aya na dakpile chakchaknabe nina man·janga. Na·sil songe knabone? Knabone? Na maina manchana chidina chiringna cha o chongare. Na chidina chiringo mikro chakpile obana, bengal chilokpile obana. Numerko man·chongmotjawane. Bongso bate, tangka nanga. Ma·sijok. Ma·sijokba. Unigimin na mikkangchini daknabe. Aro mai nanga na boloke wakambe gadirunga. Basako awa angade mikron gitchake dawa dongkujamde. Ka·sa paina nike agachaknabe. Na mikro gitchakpile, gilgil chinpile, rongjana dakdake oba. Numerko man·ani ka·donabene. Numer man·aniko nang·na aganode, iasa tangkasa. Unigimin, babu, adao tangkani gimin ong·katangna am·enga. Na·a, noko dongsaibo aro angni aganako chola ba·rak roke mina. Eteng subne. Am, am, am. Unigimin, da ibagen. Ne? Oh, oi, mingsa gorang une? Na boloke wakambiba gadunga. Tangka on·jawane, bane baneko ikmana. Ni donga taigenade. Salde ding·ade ding·a. Mikkaba wanade am·a ding·ade ga·suska. Banikon gongsa gongbani man·ajok. Lockdown ong·a, minggitap tangkanaba diloa. Ma·ko cha·kanani dake on·ongjok. Hai, hai, ikoba bostukoba palnanggalan nampaming·a. Baniko bajaniko man·noai anga. Palnangetode nampangming, ka·sapae. Iko palna man·ode, alamala. Merong keji sa man·etoba, namnoming dan. Ai, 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 najok. Rasong donga, donga. Rasong dongjode baniko man·kuna. Rasongko kolame man·akuma, ma·kuma. Ini noa, palnoa. Bostutangko palna kaba cha·jimaja. Ushila. Na. Oi, na ma·ko ra·ong mia. Ma? Ma·ko ra·ong, batsana. Jo, bostuko palna ra·ong ba, tangna bostu. Mai bostu? Chula. Bostu jokni na·songba skatang na·ba gipinni bostu dipna nangjaba. Ong·ja ande. Mai abarangko ra·ong mani ang anta gimikkon bading chiba dakpet dina Krishnat jang orokni hangade. Krishnat kebar erua taro moro. Hot, Krishnat ong·ja. Mai. Iko agani nina mama maima. Skatang. Palani di palani, palani ong·jani di ong·ja. Indakoba Krishnat ong·ja. Uena iko skatang rim·na nangja. Aro anga malik donga. Malikni kosakode mamung salaba dangtapna, habi jabi dakna, ra·ai katna, right dongja. Mande indike dake jakchibeton, jakchipana gong·bonga. Dike mikketon gong·chikking. A·chikni niangde bilongen raka. Indiba nang·ni dangtapa, indiba mamung ong·ja, ang kema ka·a. Ka·sapae mikkangchi sakgipinni bostuko, sakgipinni malko dike dakna ma·sijok. Ne? Singamakode aganchakna gong·bita. Aro rim·breka, dangbreka, indikipara Mamung maiba dongjapa. Aro anga samajik jakkalgipa ong·japa. Samajik jakkalgiparangna A·chik ujarangnaha kenani ong·aba. Uni gimin sing·ako aganchakba da·nang, angaba nangni sing·o da·nang. Aro angade gimikkon aria. Na angna palani simani ong·ode, indimna lockdown gimik dam gita da·ode palna man·jong aro inaha. Na by chance nang·ni palaniko dam gita ango palna man·ode, nang·naba rasong angnaba alamala usa uni cha·rikna man·de. Gimai dongja aro inahaba. Ma badigi? Oe, ong·ade ong·a nang·na agannaba nangade nangan, indakoba. Aro. Kaniruba, da·batai, na·aba ja·mano ja·ole iko ra·aiba, angni bostuko ra·aiba ja·mano angkon makoba aganpile mitakpile rujokode. Makaniko ra·mang di dakarian digi ong·arian piljokode. Ana man·jano? Ra·anjokode. Iko kni. Tangka namgijako alpilako dama dakna omaiko a. Ra·jokode angni noknok da·nang, namobangni, namjobangni. Aro palna bibikbade ja dokom katta man·a bijok, palbibda. Maia mancha ade aganbida. Iko. Nang·naba palnade palna man·gen oe, palna ra·onga. Indakoba angaba order ka·gipa donga. Inaha order ka·gipa dongani gimin angaba asolde ra·angna ga ong·jok aro. Degimina bimingko aganjana jok, ja·mano aganaina jok. Na ma·sina sikoba ja·mano angcha phone ka·erang singetna man·aino bea. Ja·mano aganai nokne? Mai kurang ari handi bole. Oi! Inang nang pa, ma dotmi ma? Dotminaba bata, aro na business ini business ong·jade. Angade, ian dakgiparangni giminde uija, indakoba ina batgipaha. Ue. Oi. Maia? Angade business de. Nikgijagipakoba ka·a. Nikgijagipakoba ka·a. Ue, nang·ni aganako knabo. Business injokode, gimikna business. Dotmini man·a ong·ja, hawatini man·a ong·ja, mana benchi dikniba ong·ja, gimiknin business. Indakoba, nikgija business. Acha na ra·bi bina moma. Ra·gen. Ra·na ong·ode agan etno anga. Iade, gipin donga, mamung donga ong·ja. Indegimina. Atchonge cha·ani. Atchonge cha·ani. Oe. Nika atchonge cha·ani ma? Atchonge cha·ani inode na·aba ma·sibida. Atchonge cha·ani a, indike atchonggenma, mandike atchonggenma. Atchonge cha·ani inode indike atchonggenma. Oi, anga nang·na sattao sa·na salding ong·amo. Sattaoni name kolpina. Atchong ikur angode. Atchongare cha·na man·biagenma. Ue, atchonge cha·ani man·cha·aniade, atchonge cha·ani. Indegim atchongari cha·ani, injokode na·aba sing·na bijok, atchonge cha·ani. Na ra·naode ra·bo, ra·jaode ra·ja. Iahan, last. Hai, palbo jokta. Indegimna, iako atchonge cha·ani injokode, na·a iko janggi tagimikba atchonge cha·na man·aigen. Palbo biang jokta. Uja, na beta mancha sana mancha sa mancha dal kongai ko. Oi. Na dal·ampa dakong hande, ande subung jene. Dal·ampa daka mane dal·ampa dam gita ra·na na mandin chip chip ong·ja. Hei, na damko agan jokma. Na ra·nagipa ong·jade, na chip chip daken ha. Aro ra·ani ja·manoba na·a, anga nang·ko uia, na·a jensalo ra·gen. Ra·ani ja·manoba na·a angko bodolna i·pilbagen. Jensalo anga iko nang·mo bodoleta manderangba anga angni business team bo ong·gnok. Aro darangba ra·jawa. Angaha ja·manode bu·i sui chagim ong·genok. Anga nang·na pale, an·tangni janggi tangko suicide ka·na bate an·tang ra·ange gipinna, order ka·gipinna ra·ango nambatgen. Ia atchongari cha·aniha, aro atchonge cha·ani, aro janggi tangimkan atchonge cha·na man·chongmotgen. Iko ra·ode, angade uia, unigimin angade nang·ming dongchai lap dongja. Unigimin bye bye, ignok, ne. Ia mande mai dakgipa mande dakple ra·rikna am·arongon palbo rijade. Ra·chongmotna gena. Eish. Mande ana janggi tango changsahan janggi tango chokri patienaro. Ku joka jokade man·ja jokana. Ra·na gena. Oi! Iba bita. Na·a maiko palgipa asu chake cha·aniko angade. Na palongani ma·sija ha. Nang·cha biang jao dana. Na·a palongani ma·si nang·ni noksani angpang. Mijao matchu bading mutu nang·ni nokko nikpa jokmang. Anga oe. Ni mena angade na·songko dakgipa na chepchepa dake habi jabi dakgipa pala sikja adi ong hajok. Oi. Batta manchun na pala mode. 5000 raksanok. Ona konba. 5000 rakanok. Na habi jabi buan budu jo ra·angani jamru bang. Hat. Bani 50, bani 70. Anga icha order ka·gipa chana anga ja·mande angkoba. 10000ko donda panggen banga. Angni tabai du·kima. Nang·ni order ka·gipa mai bahan malikan, malike tangkan, tangkama, ha, ha, ha. Ja·mano, na·a, ra·eba habi jabi dake katta agano dongpiljano hane? Rek tek angni gimindi da sajeng. Angna aku jajengani biming. Bodolnaiba pilbrudi, tangka bi·pilnaiba di, iaba dingtang nang·ni case ong·nokne. Iku dang ma·sia banang, anga dalhan bading moma. Angade chengoni bading chiwai wagang ko gangplok dan. Acha, indake ong·oniko mamung dakna nangjajok ma. Nangja, nangja, nangja. Ra·angbo, ia packet-ko kulimina, asonge cha·bo, ian ong·aijok nang·ni kam. Indiba mingsa ia mikkao agre susitnabe. Oh, mikka chakna man·ja. Mikka chakna man·ja. Ine na susijokode na·a nosto ong·neng·etgen. Do·bokni dolakon dia. Ue, ine naktan na iko na bidai bumai a. Do·bokde sal chakna man·ja, mikka chakna man·ja na. Janggi tanggipa asonge cha. Acha, oi. Ia nang·ni kusi. Ina ia bostuna dut du·chengba nangja. Nangja, asonge cha·ebo, angari mone asonge cha·bo, asonge cha·na man·ja aganbo. Kulina skongha jok ne. Ra, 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 ra. Kulina skongha tarakeno. Ra, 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 ra. Ba chaptaranggen mama. Ong·aigen ra·angbo nangjajok ia. Ra. Ra. Niba angkoba inbox ka·nabe, na·aba kulinibo bas ong·ai. Oi. De. Nang·ni angkoba malik na agan pula bijok na. Aganja. Aganja nang·na agangen ko. Bina. Oh. Oi, Peng. Iko da·o angoni asonga de asonga, asonge cha·na man·a nokma. Aksa karimna asonge cha·na man·a nokma. De, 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 mitela ne. De, de, de. Ais, namjok. Ua naman chajok. Ua badakpile kusi ong·kha da·anda de. Aia mande truban dake patiari gala da·ninga. Ais, naman chajok. Aia, maaf ko. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana. Oi, Ojong. Oi, maina? Tang mana kam ka·na ong·ko. Iba, iba, an·ching kam jam nangjajok, da. Hai, iba bujok. Da. Kura bai, he? Ei, da ka·sua. Rip, rip. Da·al dipet nang asonge cha·na man·a nok. Na·tani seng·ako da·o na uigino. Hai. Hari. Camera nanggen da·al unboxing ka·e mesokatgen an·ching. A·gilsak gimikna ne. Aro na·bangone. Da·al dipet gisik pil·bujok. Aro angming salantin da·ode. Robibar ong·jokode pring pringni abimna. Gilja nanggenok. Igenba naiode. Iga nanggen ue. Igenba ong·ja chongmotna nanggen. Chongmotgenba. Chasongna asonge cha·aniko man·bajok. Chasongna? Oe. Mandeni tru patiatako nikjani da·al. Chatta gong·gakpile doken angpa gilja jaode. Giljaibo. Sialai. Jinmana unboxing ka·e mesokna. Unboxing. Live stream, live stream. Hai. YouTube-o. Cha dongsari nok salaka. Nokningon unboxing ka·atare. Nang·ni camera chade ong·jano angni phone cha me nanggen. Unboxing ka·ako live stream. Ia, ba camera stand ai. Jo jo live stream ong·eta. Jaorangba rikongha da·nang. Ramram gamchatako man·ba manga. Alam alam man·ba pongja inde. Hai, ia, ra·bato. Ia, namde number one ma? Number one konde. Ia, daru ya, number jen. Ayo, ampuk raba. Ha. Ayo, unon, aba chet na nok. Namai nok dia. Thumbnail hai ka·atna, onsa. Ia ha. Mo. Ia sa we. Na, ni dongbo, ni dakbo na·ba. I, ong·jokde, ong·jokde, elai. I, jip dongbode. Nikgenok. Rimchaksoa sakantikon ia angni live stream-ona. Da·alni video-kode na·song title-nikode ma·sigen ma ong·jong? Ma·sigen. Ma·sigen. Dakemna chu·gimik video-ko na·song bon·e niangbo. Dangjong, unboxing ka·na gongga ra·e. Gongga? Ian, saksan bagar suenok nangjong ne. Mitamkode. Magan suari. Ian, chasongna asonge cha·aniko. Mandeni tru patianiko man·gakaha. Dekem na·song jinmana da·o mesokatgen. Na·song video-ko gongga. Aro na·song baniko man·a comment-rango janapatbo aro baniko na·song indakgipa rasongko cholko man·amo angjong. Iko na·song comment-rango uiatbone. Ga·su pil·iamo. An·chingde. Ga·su. Rimbude, cha rimbude. Baio. Eo, bang·engaha, 300 ong·engaha. Nigiparangmo. Mangjong. Target kulet jukte. Agan ong·jokte. Ye, ga·sude. Mo. An·chingde atchonge cha·manaino. Ikuri da. Ia na·song chake cha·aniko. Da·o na·songna joljol kule atonga. Oe, da·alsa man·bajokona. Ne, harpena. Sengbo. Ia. Chasongna asonge cha·aniko. Da·o joljol ian kule joljol atenga ne. Ia. Da·o ia dongkonga. Rim·enina. Het. Sengbude. Mek niki na. Ma bisongna mesokatchengna moa. A·gilsa gimik niksongkana, a·gilsa gimik niksoni ja·mano an·chingde an·ching habe iara. Oe, dian. Da·ode man·a jajrenga, mirongnoba. Andiri kuli gagalbjokta ninajokba. Ripengrang, da·o ian gamchatgipa bostuko, asongni cha·aniko, chasongna asong cha·aniko da·o kuliatna am·engjok. Hai. Kuliatna skang gimikan like ka·rimbo mo angjong. Like. Hai, like, like. Hai, kuliatna nako. Hai, kuli. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mí. Uff, aiao, dike. Am·pokade. Ia am·pokni dikangoba. Na mainiko. An nina man·ja. Cha·bokba nina man·ja. An nokko nina man·ja. Ia live stream-ko nikjama. Na·an live stream ka·aide. Fresh off ka·gnok. Oi, chakam nikrong nane, ripengrang. An nina man·jajok ia mandeko. Dani tatabo mikron dal·e dal·e, ka·ona ding·ongajok. Angjong de·ne ang sanama. Hei, donbo. Donje, nikjaman a. An·chingni tangka. Na·an nigija ra·baide. An·chingni 40,000 tangkade gimajok, iangjok. Ia am·pok hentako bakgilako ra·bae date ton man·a ronga da·nang. Na mai ana anga iko ra·ani anga galjokna. Name porai skabjok ambin an·chingba gari dal·a dal·ako ra·na. Nok name rikna, jao name rikna bakimna. Am. Ne? Am. Indakoba de biko den·e ang tela moha dongsubo. Den·na, to bi anggen. Ianggen oe den·gen ana ode. Maina ona bia 40,000-ko cha·rokna. Indakoba angade mikte mikchetjok. Iang mitingo matcha chikari on·joko namsrangja iang ia nokmo. Donai joktan deko.